Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Хуриты Батрадз цыбыртӕн абон эфиры. Ӕхсӕнад ӕмӕ зонады минӕвӕрттӕ хӕцынц президенты инициативӕйы фарс. Ирыстоны лӕвӕрд хъуымӕ ӕрцӕуа йӕ историон ном. Никто мне не приведет ни одного источника, где бы можно было даже намеком сделать вывод, что в состав этнических алан входили кто-нибудь, кроме осетин. Республикӕйы цӕрджытӕй иуы куырдиат дӕр ӕнӕдзуапп нӕ баззайдзӕн. Нӕ телеканалы цӕттӕгонд цӕуы ног программӕ. Уӕрӕсейы Федерациимӕ паддзахадон арӕны сӕртыл уӕзтӕ ласыны уагӕвӕрды тыххӕй дзырд цыд республикӕйы амалиуӕггӕнджытимӕ. Февралы мӕйы паддзахадон драмон театры сценӕйыл уыдзӕн спектакль «Фандо ӕмӕ Лисы премьерӕ». Республикӕйы ном фӕивыны тыххӕй уынаффӕ кодтой хицауады уӕнгтӕ, зонады ӕмӕ политикон ӕхсӕнадты минӕвӕрттӕ. Уый тыххӕй хӕслӕвӕрд радта республикӕйы президент. Ӕмбырды ӕрдзырдтой цалдӕр варианты, кӕцыты ӕнӕмӕнгӕй дӕр хъуамӕ уыдаид термин «Алани». Ацы хъуыддаг ӕнӕмӕнг у, цӕмӕй нын нӕ истори сӕхиуыл мачи фысса. Ирыстоны дыууӕ хай дӕр активонӕй уынаффӕ цӕуы президент Тыбылты Леониды инициативӕйыл Республикӕ Хуссар Ирыстоны ном фӕивыны тыххӕй номмӕ Алани ныхас бафтауыныл. Официалонӕй ацы фарстыл дзырд цыд президенты пресс-конференцийы рӕстӕджы. Тыбылты Леонид банысан кодта, компетентонӕй дзуапп лӕвӕрд кӕй хъуамӕ цӕуа рӕстӕджы домӕнтӕн. Ныридӕгӕн дзырд цӕуы хӕстӕг Кавказаг республикӕ Мӕхъӕлы къухдариуӕгады активон архайдыл, ома сӕхи аланты фӕдонтӕ кӕй хонынц. Зындгонд куыд у, афтӕмӕй ацы республикӕйы столицӕ сӕ раздӕры къухдариуӕгады схуыдта Магас, уый та у рагон алайнаг горӕты ном. Ныр та дзы ӕвӕрд ӕрцыдысты алайнаг дуӕрттӕ, ома Аланские ворота, ӕмӕ ма фӕнд кӕнынц алайнаг амазонкӕтӕн ӕмӕ хӕстонтӕн дурцыртытӕ сӕвӕрын. Тыбылты Леониды хъуыдымӕ гӕсгӕ ныридӕгӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у нӕ паддзахадӕн йӕ ном раздахын, кӕцы дзурӕг у, аланты фӕдонтӕ ирон адӕм кӕй сты, ууыл. Двумя руками, как говорится, за то, чтобы начать работу по названию нашей республики. Я также предлагаю назвать нашу республику, Республику Южная Осетия Алания для, скажем так, начала. Я думаю, что весь мир об этом узнает. Я предлагаю и, естественно, сразу же сделаю поручение всем службам президентским, и исполнительным, и парламентским приступить к вот этой работе, переименовать нашу республику в Республику Южная Осетия Алания. Президенты хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ ацы фарсты фӕдыл ауагъдӕуыд ӕмбырд хицауады уӕнгты политикон, зонадон, юридикон фӕдыздӕхты минӕвӕрттимӕ. Банысанчындӕуыд, ацы фарстыл тӕпсывӕрыны рӕстӕг кӕй ӕрцыд ӕмӕ конкретон мадзӕлттӕ райсын кӕй хъӕуы. Бӕстӕйы номмӕ термин Алания бахӕссыныл сразы сты куыд ӕхсӕнад, афтӕ зонадон архайджытӕ дӕр. Ӕхсӕнады минӕвӕртты ӕмӕ историкты хъуыдымӕ гӕсгӕ ацы фарст сӕндидзын кӕнын хъуыд дӕсгай азты размӕ, цӕмӕй абон историйы фӕрстӕм мӕнгдзинӕдтӕ бахӕссыны цаутӕ ма уыдаид. Предложение президента республики мне лично представляется и своевременным, и вполне обоснованным исторически. Нашей главной стратегической задачей, если я ее правильно понимаю, является вхождение в состав Российской Федерации. С тем, чтобы слишком долго мы в Северной Осетии находились в различных этногеографических, этнополитических условиях. И чтобы притереться друг к другу, видимо, ну, должен пройти определенный период, когда мы уже под каким-то посмотрим, названием уже объединились в одно политическое объединение государства. То, что это именно исходит от президента Леонида Тибилова, Харитоновича Тибилова, это мне очень приятно. Потому что политики, которые возглавляют республику, и правительство, и парламент, они должны быть идущими впереди всегда. Бахастӕуыд номы цалдӕр варианты: Республикӕ Хуссар Ирыстон-Алания, Республикӕ Алания ӕмӕ ӕндӕртӕ. Республикӕйы ном фӕивыны фӕдыл куысты хъӕуы аргументтӕ хӕссын, разы йыл чи нӕу, уыдонимӕ диалогы. Ахӕм аргументтӕ, кӕцытӕ бӕлвырд кӕнынц, ирӕттӕ аланты фӕдонтӕ кӕй сты, ирон адӕмӕй фылдӕр никӕмӕ ис. Ӕндӕр нацитӕ сӕхи цыфӕнды аланты фӕдонтӕ куы хоной, уӕддӕр. Уый бӕлвырд у бирӕнымӕц зонадон куыстыты руаджы. Или если посмотреть на карту Кавказа, то очертания Северной и Южной Осетии ясно показывают, что это границы одного государства. В письменных источниках, особенно вот рубежа первых веков нашей эры, четко прослеживается, что термин «Алания» распространялся и на южную часть главного Кавказского хребта, его центральной части. Ӕз стыр ӕхсызгонимӕ ӕмбӕлын ацы хъуыдыйыл ӕмӕ фидарӕй зӕгъын, нӕдӕр Южная Осетия, нӕдӕр уымӕн мӕ Осетия йӕхӕдӕг гуырдзиаг дзырд Овсия у. Мӕ мӕнӕн ацы дзырд мӕ зӕрдӕмӕ бынтондӕр нӕ цӕуы. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ мӕ фидарӕй мӕ хъуыды у мӕнӕн афтӕ нӕ зонын, цас рамбулдзӕни мӕ хъуыды, ӕмӕ ма чи зоны мӕ хъуыдыйыл бирӕ чидӕртӕ лӕудысты, фӕлӕ уӕддӕр ӕмӕ уӕддӕр хуыздӕр уыдзӕнис Республикӕ Алания куы схонӕм. Ныридӕгӕн ацы хъуыды разыдзинад сывзӕрын кодта бирӕтӕм, активон уынаффӕйыл цӕуы интернет-хызӕджы. Ацы хъуыддаджы фыццаг къахдзӕфтӕ сарӕзта информацион агентад Осинформ-ы директор. Ивд ӕрцыд сайтӕн йӕ ном, ныр хуыйны Алания-Инфо. Мӕнӕн та мӕ хъуыды ссыди уыцы фӕивӕн иу иу азы размӕ, ӕмӕ йын йӕ домен дӕр балхӕдтон иу азы размӕ. Фӕлӕ мӕн ацы хъуыддӕгтӕ куы райдыдтой, уый хъуыддагмӕ базмӕлын кодта тагъддӕр саразын, мӕ дыууӕ бонмӕ уыцы хабар сарӕзта, мафтӕ ссыди, мӕ заседани дӕр ӕрхаудта. Мӕ сразу йӕ фӕстӕ дӕр ацы хъуыддаг ссыди знон изӕр. Мӕ уый тыххӕй мӕ раст чи у алкуыдӕр, уӕд мӕ раст чи у алкуыдӕр рамбулджи, мӕ мах рамбулджыстӕм ацы хъуыддаджы мидӕг. Хицауады ӕмбырды банысангонд ӕрцыд ӕмӕ фарстыл кӕй хъӕуы ӕппӕт фӕзуӕттӕй дӕр дзурын, массон информацион фӕрӕзты руаджы адӕмы ирӕтты историимӕ зонгӕ кӕнын, ӕрхӕссын аргументтӕ ирӕттӕ, скъифты, сӕрмӕтты ӕмӕ аланты комкоммӕ фӕдонтӕ кӕй сты, азфыстыты бирӕнымӕц факттӕ ӕмӕ дунейы зындгонд историкты куыстытӕ. Никто мне не приведет ни одного источника, где бы можно было даже намеком сделать вывод, что в состав этнических алан входили кто-нибудь, кроме Осетии. Единственным здесь исключением, относительно исключением, это балкарцы, в меньшей степени карачаевцы, в этногенезе которых действительно основой был аланский элемент. Цӕмӕй ирӕтты истори популяризаци цӕуа, уый фӕдыл бахастӕуыд сӕрмагонд кусӕгон къорд саразыны хъуыды, кӕцыйы сконды бацӕудзысты филологтӕ, историктӕ, археологтӕ ӕмӕ политологтӕ. Ӕмбырды развӕлгъау цы хъуыдытӕ загъдӕуыд, уыдоныл дарддӕр бакусыны тыххӕй бавдисдзысты республикӕйы къухдариуӕгадмӕ. Тедеты Роза, Устаты Зауыр, Бететы Алим, информацион рауагъд абон. Нӕ телеканалы цӕттӕгонд цӕуы ног алӕвӕрд. Уый фӕлгӕтты министрадты ӕмӕ ведомствоты сӕргълӕуджытӕ дзуаппытӕ дӕтдзысты цӕрджыты куырдиӕттӕн. Ацы алӕвӕрд хицӕн кӕндзӕн комкоммӕ эфиры форматӕй. Сӕрмагонд хъусдард здӕхт цӕудзӕн цӕрджыты проблемӕтӕ скъуыддзаг кӕнынмӕ. Уӕрӕхдӕрӕй Коцты Зӕринӕ репортажы. Ног азы хӕдразмӕ президент Тыбылты Леониды комкоммӕ эфир цыд 4 сахатӕй фылдӕр, фӕлӕ дзы уӕддӕр баззад ахӕм фарстытӕ, кӕцытӕн сдзуапп кӕнынӕн рӕстӕг нал баззад. Дзӕвгар фарстытӕ ӕрбацыд СМС-ты хуызы дӕр, фӕлӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕг баныфсӕвӕрдта, иу фарст дӕр ӕнӕ дзуаппӕй кӕй нӕ баззайдзӕн, ӕмӕ бахӕс кодта президенты администрацийы контролон управленийӕн, цӕмӕй ӕппӕт фарстытӕн дӕр дзуаппытӕ раттыны фӕдыл ӕмбӕлон куыст бакӕной. Президенты администрацийы контролон управленийы къухдариуӕгад фехъусын кодта республикӕйы министрадтӕ, ведомствӕтӕ ӕмӕ администрациты сӕргълӕуджытӕн комкоммӕ эфирмӕ цы фарстытӕ ӕрбацыд, уыдон аскъуыддзаг кӕнын сыл кӕй ӕмбӕлы, уый тыххӕй. Нами была проведена работа по детализации и передаче данных вопросов руководителю министерства для обязательного письменного ответа в трехдневный срок, для того, чтобы мы могли проинформировать наших граждан о том, что была проведена работа. Значит, телевидение, государственное телевидение Южной Осетии создает еженедельную рубрику, в которой будут озвучены вопросы прямого эфира президента, значит, будут проблемные вопросы, которые прозвучали от граждан, интервью руководителей министерства и ведомств. Значит, будут озвучено качество реагирования органов государственной власти. Также будет информация по ходу реализации поручений президента, который носит не конфиденциальный характер, но который по различным направлениям жизни нашей республики. Будем стараться максимально контролировать ответы на заявления наших граждан. То есть можно будет все это задавать, подавать в письменном виде, электронном виде, чтобы мы смогли проконтролировать исполнение этих заявлений и поручений. Президентмӕ комкоммӕ эфиры рӕстӕджы цы фарстытӕ лӕвӕрд цыд, уыдон фӕдыл куыст ӕвдыст цӕудзӕн дзыллон информацийы фӕрӕзты, фыццаг рады та паддзахадон телеуынынады. Ӕввахс рӕстӕджы паддзахадон телеуынынады рацӕудзӕн сӕрмагонд программӕ. Ӕрмӕстдӕр комкоммӕ эфиры рӕстӕджы цы фарстытӕ ӕрбацыд, уыдон куыд ӕххӕст цӕуынц, уый фӕдыл нӕ, фӕлӕ республикӕйы цӕрджытӕн сӕ проблемӕты тыххӕй сӕ бон уыдзӕн уыцы программӕмӕ фыссын. Фӕстӕдӕр нӕ телекӕсджытӕн фехъусын кӕндзыстӕм номыртӕ ӕмӕ электрон адрес, цы ранмӕ гӕнӕн уыдзӕн сӕ фарстытӕ ӕрвитынӕн. Сӕрмагонд программӕйы фӕлгӕтты республикӕйы министрадтӕ, ведомствӕтӕ ӕмӕ администрациты къухдариуӕггӕнджытӕ телеуынынады эфиры дзуаппытӕ дӕтдзысты цӕрджыты фарстытӕн, цӕмӕй алы адӕймаг дӕр зона йӕ проблемӕ ӕнӕхъусдард ӕмӕ ӕнӕдзуаппӕй кӕй нӕ баззайдзӕн. Чиновниктӕй эфиры ӕмӕ адӕмы фарстытӕн сдзуапп кӕныныл чи не сразы уа, уыдон дӕр ӕвдыст цӕудзысты телеэфиры. Комкоммӕ эфир рӕстӕджы президент Тыбылты Леонидмӕ цы фарстытӕ ӕрбацыд, уыдон аскъуыддзаг кӕныныл цы куыст цӕуы, уый мыхуыр цӕудзӕн интернет-портал ӕмӕ социалон хызӕгтӕ Facebook ӕмӕ Контакты дӕр. Косы Зӕринӕ, Коцты Александр, информацион рауагъд абон. Министрадты ӕмӕ ведомствӕты куыст фӕэффективондӕр кӕныны тыххӕй паддзахады сӕргълӕууӕджы хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ хицауады сӕрдар Хъуылымбегты Доменти хицӕнӕй ныхас кӕндзӕн министртӕ ӕмӕ ведомствӕты сӕргълӕуджытимӕ. Фыццаг уал ахӕм фембӕлд арӕзт ӕрцыд ахуырады министр Гасситы Наталиимӕ. Хицауады сӕрдар Хъуылымбегты Доменти фембӕлд йӕ хӕдивӕг Пухаты Эрик ӕмӕ ахуырады министр Гасситы Наталиимӕ. Хицауады сӕрдар банысан кодта, цӕмӕй министрадтӕ ӕмӕ ведомствоты куыст фӕэффективондӕр у. Афтӕ ма президент Тыбылты Леониды хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ ахӕм фембӕлдтӕ республикӕйы министрадтӕ ӕмӕ ведомствоты кусджытимӕ уагъд цӕудзысты системон ӕгъдауӕй. Бадзырдты форматы фыццаг скъуыддзаг цӕудзысты приоритетон фарстытӕ. Фембӕлдтытӕ райдыдтой ахуырады министрады къухдариуӕгадӕй. Почему мы начали вот эту работу с Министерством образования? Я хочу еще раз подчеркнуть, что работа с молодежью, работа с подрастающим поколением, их обучение, это на первом плане было всегда у руководства и сохраняется. Фӕстаг азты бирӕ бантыст ахуырадон уагдӕттӕ саразыны хъуыддаджы. Арӕзт ӕрцыдысты ахуырадон объекттӕ ӕмӕ сывӕллӕтты цӕхӕрадӕттӕ. Ӕмӕ ӕппӕт тыхтӕ дӕр раттын хъӕуы уымӕ, цӕмӕй ахуырад схиза ног бӕрзонддӕр ӕмвӕзадмӕ. Хицауады сӕрдар ацы фадыджы цымыдис кодта алы фарстмӕ дӕр. Уый ӕмрӕнхъ зымӕджы ахуырадон уагдӕтты ахуыр куыд цӕуы, уымӕ. Мы хотим подчеркнуть, что благодаря усилиям правительства, президента сегодня школы пожаловаться на то, что с отопительной системой какие-то проблемы, уже не могут. У нас во всех школах тепло, у нас есть отопление, у нас есть услуги. Если мы, не хотела бы проводить параллель, но тем не менее она напрашивается, если мы скажем, как было, сравним с тем, как было несколько лет назад, то сегодня наши школы могут сказать, что эта проблема, в принципе, она снята с повестки дня. Зымӕгон вирусон инфекцитӕ кӕй рапарахат вӕййынц, уымӕ гӕсгӕ ахуырады министрад ӕрвылбон дӕр бабӕрӕг кӕны скъолаты ахуырдзауты нымӕц. Вирусон инфекцийӕ рынчыны фӕстиуӕгӕн дзы скъолайы цал нӕй, уый. Афтӕ ма куыст цӕуы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрад ӕмӕ санитарон службӕты кусджытимӕ. Горӕты ӕмӕ районты ахуырады управленитӕн хӕсгонд ӕрцыд, цӕмӕй регулярон ӕгъдауӕй бӕрӕг кӕной сывӕллӕтты цӕхӕрадӕтты ӕмӕ скъолаты ахуыры процесс. Хицауады сӕрдаримӕ фембӕлды рӕстӕджы ма дзырд цыд ахуырады къабазы сӕ зӕрды цы ногдзинӕдтӕ саразын ис, уыдоныл. Уыдон нымӕцы республикон олимпиадӕтӕ ауадзын. Афтӕ ма сывӕллӕтты иу къорды хайад кӕй хъуамӕ райса Цӕгат Ирыстон-Аланийы уагъдцӕуӕг олимпиадӕты. Мы хотим обсудить этот вопрос с Министерством образования Северной Осетии, чтобы наши дети имели возможность принимать участие в их олимпиадах. Пусть пока хотя бы районных, я не знаю, областных, то есть каких-то, может быть, не республиканских, да, не российских, там уровень российских, Российской Федерации, а какая региональных. Посмотрим, что у нас получится, но такое у нас в планах есть. Хъуылымбегты Доменти карзӕй банысан кодта, ӕппӕт предметон олимпиадӕтӕм дӕр хъӕуы объективон цӕстӕнгас дарын. Пусть дети соревнуются, пусть выигрывает сильнейший. От этого будет выигрывать наше общество, от этого будет выигрывать процесс, потому что дети потянутся, почувствовав все это. Поэтому вот мимо таких фактов проходить ни в коем случае нельзя, я вас очень прошу. И давать, если будут такие поползновения и факты, давать им очень принципиальную оценку, потому что без этого мы эффекта на этих олимпиадах не достигнем. Не достигнем. Душа, если один раз будет поранена тем, что несправедливо подошли и кого-то незаслуженно оценили, переоценили, да, это остается у них вот это чувство на всю жизнь. Карзӕй лӕууынц кадрон фарстытӕ дӕр. Куыстмӕ райсыны тыххӕй сӕм ис бирӕ куырдиӕттӕ. Гасситы Натали банысан кодта, алкӕцы куырдиат дӕр лӕмбынӕгӕй кӕй ахуыр кӕнынц. Ахсджиаг у, цӕмӕй хистӕр кары адӕм сӕ зонындзинӕдтӕ ӕнӕвгъауӕй дӕттой ӕрыгӕттӕн. Гӕззаты Еленӕ, Козаты Дзерассӕ, информацион рауагъд абон. Хицауады сӕрдары хӕдивӕг Тъехты Алан фембӕлд республикӕйы амалиуӕггӕнджыты иу къордимӕ. Дзырд цы закъонмӕ гӕсгӕ сӕм арӕны сӕртыл уӕзтӕ ласыны рӕстӕджы цы документтӕ хъуамӕ уа, уыдоныл. Фембӕлды тыххӕй у Плиты Янайы репортаж. Хицауад ӕмӕ республикӕйы амалиуӕггӕнджыты фембӕлды темӕ уыд Уӕрӕсейы фарс цы минималон пакетты документ ӕрбавдыстой Уӕрӕсейы Федерацийы арӕныл товартӕ ласыны тыххӕй, ууыл уынаффӕ кӕнын. Ацы документтӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг сты амалиуӕггӕнджытӕй алкӕмӕн дӕр. Ӕрвылаз дӕр нӕ республикӕмӕ уӕзтӕ ласыны проблемӕ сывзӕры ногӕй ӕмӕ ногӕй. Ныр та хъуамӕ ӕххӕстгонд цӕуа федералон закъон, кӕцымӕ гӕсгӕ архайынц ӕппӕт Уӕрӕсейы регионты дӕр, банысан кодта хицауады сӕрдары хӕдивӕг амалиуӕггӕнджытимӕ фембӕлды рӕстӕджы. Правительство и лично президент республики моментально отреагировали на эту ситуацию, и уже 11 января было направлено письмо руководителю Федеральной службы Герамилову. То есть та проблема, которая возникла у нас в новогодние праздники, это где-то в районе 3 или 5, 6, 7 числа, уже буквально 11 числа нашло отражение. И опять-таки наши российские коллеги пошли нам навстречу. Навстречу в чем, я вам сейчас объясню. Схема, по которой завозились продовольственные, продовольственные товары с территории Российской Федерации с 90-х годов, давайте будем откровенны, если с 90-х годов, понятно, это было другое, но уже со дня признания в 2008 году мы независимое государство Республики Южная Осетия. Ӕнӕмӕнгхъӕуӕг документты пакет бавдыстгонд хъуамӕ цӕуа ӕрмӕст таможнӕйы нӕ, фӕлӕ республикӕйӕн йӕхи мидӕг дӕр базаргӕнӕн бынӕтты ӕмӕ алы ӕлхӕнӕгӕн дӕр йӕ бон уа иу кӕнӕ иннӕ товары сертификат ӕрдомын, цӕмӕй базона товар ӕмбӕлон нормӕтӕн дзуапп дӕтты ӕви нӕ. Фискальный орган, любой контролирующий орган, приходя к предпринимателям, будь это оптовая продажа, будь это розничная продажа, по первому же требованию вы должны предъявлять весь необходимый пакет документов. То есть никаких, понятно, разговоров не должно быть. Уый ма хицауады уӕнгтӕ ӕмӕ амалиуӕггӕнджытӕ ӕруынаффӕ кодтой ӕндӕр ӕнӕмӕнгхъӕуӕг фарстытыл. Хицауады сӕрдары хӕдивӕг фӕндон бахаста, цӕмӕй ахӕм фембӕлдтытӕ аразой систематикон ӕгъдауӕй ӕмӕ оперативон ӕгъдауӕй скъуыддзаг цӕуой сывзӕргӕ фарстытӕ. Плитьяна Коцтаида, информацион рауагъд абон. Нӕуӕдзӕм азты райдианы республикӕйы фӕзындысты алыхуызон фӕсарӕйнаг мӕнгдинон баиугӕндтӕ. Уыдон парахат кӕнынц сӕ уырнынад. Ацы бонты динон баиугӕнд Йеговӕйы ӕвдисӕнтӕй сӕ иу паддзахадон ӕдасдзинады комитетмӕ радта сӕ литературӕ. Уый фӕдыл Гӕззаты Элинӕйы репортаж. Знон Ленингоры поселочы цӕрӕг Давид Читишвили паддзахадон ӕдасдзинады комитеты бынӕттон хайадмӕ радта сектантон мидисимӕ журналтӕ, чингуытӕ ӕмӕ брошюрӕтӕ. 20 января сего года жителям поселка Ленингор Республики Южная Осетия произведена добровольная выдача сотрудникам Комитета госбезопасности более 500 экземпляров тенденциозной литературы, не зарегистрированного в Министерстве юстиции религиозного объединения свидетелей Иеговы. Религиозные брошюры завезены в поселок Ленингор с территории Грузии. Среди изъятой псевдолитературы выявлены материалы, в том числе экстремистского содержания. Данный гражданин официально предупрежден о недопустимости ввоза и распространения подобных печатных изданий на территории республики. Динон баиугӕнд Свидетели Иеговы ӕппӕт фыццаг фӕзынд ӕнудӕсӕм ӕнусы Америкӕйы Иугонд Штатты. Цадӕггай апарахат кодтой дунейыл. Ацы мӕнг динон баиугӕндты минӕвӕрттӕ сты дунейы бӕстӕты бирӕ рӕтты. Иеговӕ ӕвдисӕнтӕ стыр куыст кӕнынц динон пропагандистон литературӕ парахат кӕныны фӕдыл. Давид Читишвилийы ныхӕстӕм гӕсгӕ Иеговӕ ӕвдисӕн уый ссис 89 азы ӕмӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ у ацы организацийы активон хайадисӕг. Цы литературӕ радта, уыдон та уыдысты йӕхи ӕмӕ йӕ бинонты, ӕдӕппӕт 400 экземпляры. Регулярон ӕгъдауӕй уый иннӕ ӕвдисӕнтимӕ арӕзта ӕмбырдтӕ ӕмӕ парахат кӕны ацы мӕнгуырнынад. Эти журналы мои личные, мои семейные личные журналы. И когда до войны мы получали эти журналы. А кто вам их передавал? Ну, это какое имеет значение? Например, если проповедуют и возьму журнал, это личное. Это же... То есть вы сами проповедуете или вам кто-то проповедует? Нет, почему? Я знаю, я читал. Хотя мне тоже давно проповедовали. Угу. А это сколько лет примерно вы? Я с 89-го года знаю это. Заинтересован был. Нӕ фарстыты фылдӕр хайӕн Читишвили не сразы ис камерӕмӕ дзуаппытӕ раттын. Зӕгъгӕ, ацы ӕрмӕг телевизоры фендзысты йӕ динон баиугӕнды иннӕ хайадисджытӕ. Примерно вот с этого района сколько человек к вам приходит? Не, я это тоже не смогу сказать. Только надо это отмечать уже. Ӕвзӕр цардуагон уавӕртӕ, стабилон ӕгъдауӕй куыстмызд чи нӕ иста, уыдоны царды уӕззау уавӕртӕ ӕркодтой алыхуызон сектӕтӕм бацӕуынмӕ. Йегъовӕ Ӕвдисӕнтӕ хуссарирыстойнаг хайад хицӕн ӕхсӕнад нӕу, фӕлӕ хауы Америкӕйы эгидӕйы бын дунеон сектантон ӕхсӕнадмӕ. Чичишвили Давид фӕдзӕхстгонд ӕрцыд Хуссар Ирыстоны территорийыл ацы рауагъдадтӕ парахат кӕнын бар кӕй нӕй, уый тыххӕй. Гӕззаты Елена Куыдзеты Азӕмӕт информацион рауагъд абон. Ног спектакль «Фандо ӕмӕ Лис» ӕвӕрд цӕуы Паддзахадон драмон театры сценӕйыл. Йӕ премьерӕ уыдзӕн февралы мӕйы дыккаг хайы. Йе вӕрӕг режиссер у Борис Щукины номыл театралон институты рауагъдон Ян Яновский. Йемӕ фембӕлд нӕ уацхӕссӕг Тыбылты Эльвирӕ. Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон драмон театры ӕрывнӕлдтой спектакль «Фандо и Лис» ӕвӕрынмӕ. Спектакль ӕвӕрд цӕуы нырыккон испайнаг драматург Фернандо Арапалы пьесӕмӕ гӕсгӕ. Режиссер ӕвӕрӕг у Ян Яновский, кӕцыйӕн ацы спектакль уыдзӕн йӕ дипломон куыст. Ӕвӕрӕг режиссер ацы пьесӕ ӕнӕхъуаджы нӕ равзӕрста. Пьесӕ фыст у сюрреализмы жанры. Ирдӕй дзы ӕвдыст цӕуы уарзондзинад ӕмӕ фӕдӕхдзинад, хорз ӕмӕ ӕвзӕрдзинады тематикӕ. Пьеса о том, что бессмысленно искать рай на земле, потому что рай находится где-то, где мы не знаем, где он. То есть рай на земле можно, наверное, скорее всего, построить, но только лишь тогда, когда мы все придем к одному согласию между собой, между людьми. Вот, пьеса, по сути, об этом. Будет такая философская трагедия с элементами, конечно, юмора. Ӕвзонг режиссер спектаклӕн равдисдзӕн йӕхи трактовкӕ. Фернандо Арабалы пьесӕимӕ цы сценӕмӕкӕсджытӕ зонгӕ сты, уыдонӕн фадат уыдзӕн режиссеры ивындзинӕдтӕ ӕмӕ пьесӕ абарын ӕмӕ йын саргъ кӕнын. Спектаклы хайад исынц фондз актеры. Сӕйраг ролтӕ ӕххӕст кӕнынц Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны сгуыхт артист Бибылты Сослан, Республикӕ Хуссар Ирыстоны сгуыхт артисткӕ Натия Чохели, Республикӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы сгуыхт артист Тъехты Васили ӕмӕ Республикӕ Хуссар Ирыстоны сгуыхт артисттӕ Харебаты Жан-Жак ӕмӕ Куымӕридтаты Батрадз. Репетируем мы в рэп-зале и спускаемся на сцену, примеряем наш рисунок, который мы выставляем. Русскоязычная будет пьеса, да? Нет, вы ошиблись. Пьеса переведена на осетинский язык, и перевод сделал Суслан Бибилов. Были маленькие проблемы с технической частью декорации. То есть как можно, не имея возможности, сделать вот такую довольно-таки сложную декорацию. И мы вот с художником и с декораторами встретились где-то на днях, вот решили уже, да, завинтили, значит, говорится, болты. И сейчас декорация нарисована, она уже, технологи ее разрисовали, рассчитали. Сейчас принялись уже за работу, то есть ее готовят. Мы ждем декорацию, как только она будет готова, мы выходим на сцену, сдаем предпремьерный показ худсовету. Если они выпустят этот спектакль, люди увидят его. 2 азы дӕргъы ӕвзонг режиссер фӕлвӕрдта ацы спектакль Уӕрӕсейы сӕвӕрын, фӕлӕ йын финансон фӕрӕзтӕ кӕй нӕ уыд, уый тыххӕй йӕ къухы нӕ бафтыд. Ӕвзонг режиссерӕн спектакль сӕвӕрынӕн баххуыс кодта президент Тыбылты Леонид. Афтӕ ма паддзахадон драмон театры актертӕ ӕмӕ къухдариуӕгад. Режиссеры дӕсныйадыл Ян Яновский ахуыр кодта Щукины номыл Мӕскуыйы театралон институты. Это был целевой набор от Южной Осетии. Вот, однокурсники, скорее всего, вы знаете Григория Мамьева. Он был актером, а мы учились в режиссерской группе. Нас было всего лишь на курсе человек 16, по-моему. У нас было 3 режиссера и все остальные актеры. Актеры закончили в 2013 году, а вот режиссеры в 2014 году, то есть конец 2014, потом год я пытался защититься вне Осетии как-то своими возможностями. Обратился к президенту нашему, он мне очень сильно помог, дал мне возможность, профинансировал из своего фонда. Выделили театру деньги на спектакль, на постановку. Ацы спектакль театралон аивадуарзджытӕн суыдзӕн лӕвар. Фадат ма сын уыдзӕн сценӕйыл сӕ уарзон актерты курдиатӕн радон хатт саргъ кӕнын. Спектаклы премьерӕ ӕвдыст ӕрцӕудзӕн февралы мӕйы. Тыбылты Эльвира Харебаты Арнольд, информацион рауагъд Абон. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.